Saluton, mia kara amiko, kiel vi fartas? Saluton el tuta mondo, mia kara amiko. Bonan matenen, mia kara amiko. En mia lando, mia kara amiko, la lando estas Aceho, ĉefurbo estas Aceh Tamiang, la vilaĝo estas Tinombo Aceh, la historio ĉi tie la vilaĝo estas banyak mia kara amiko. Ĉu vi komprenas kaj ĉu vi konas kial la multaj popolo foku al la vilaĝo estas banyak, mia kara amiko? Estas la Majapahit. La unua reĝo el mia lando Majapahit kaj la Hayam Wuruk estas el la Aceho, mia kara amiko, estas la unua reĝo, mia kara amiko. Multaj la historio ne popolo Indonezio ne konas el kiu lando la Majapahit, el kiu urbo Majapahit, el kiu kontinento Majapahit. Majapahit estas Majapahit. Mi foku en mia Aceho, foku la Majapahit estas Majapahit en bahasa Indonezio, mia kara amiko. Estas la bahasa Aceho estas Majapahit, mia kara amiko. Bahasa Aceh Majapahit, mia kara amiko. Nun mi estas en la musko, mia kara amiko, Aceh Tamiang, mia kara amiko. Nun mi dan mia kara amiko, ĝia nomo estas Hikmah, volas vojaĝas, volas iras el la Medano, mia kara amiko, la promosas la kvin kontinentoj: Azio, Afriko, Usono, Eŭropo, Aŭstralio kaj la Azio, mia kara amiko. La kial la profeto Baginda sallam estas la okuloj, birdoj kaj la ĉemizo kaj la multaj la havas sin, mia kara amiko. Do, mia kara amiko, mi estas en la vilaĝo Tinombo. La popolo Aceho foku en la Majapahit, estas Majapahit en la bahasa lingvo, Majapahit estas bahasa Aceh. Dankon por vidi, mia kara amiko, ĝis la revido, ĝis.